le cœur battant comme un tambour de jazz dans les rues sombres de Montmartre. Adrien fixa le reflet brisé de son propre visage dans la vitre embuée du café Le Consulat. Il avait versé ses larmes salées non pas pour la perte d'un amour passé, mais pour l'acte qu'il s'apprêtait à jouer, une comédie de vulnérabilité qui, il le savait, ferait fondre n'importe quel cœur romantique. Et là, au milieu de la brume automnale de Paris, Léon apparut. Silhouette élancée enveloppée d'un manteau de laine grise. Ses yeux verts comme les feuilles des Tuileries en printemps. Posant une main hésitante sur l'épaule d'Adrien, le premier contact qui scella leur destin. Un mensonge drapé de vérité naissante. Adrien n'avait jamais été du genre à s'épancher. À 28 ans, il avait conquis les nuits parisiennes avec une aisance féline, les bars enfumés du Marais où les corps se frôlaient sans promesse. Les fêtes éphémères dans les lofts haussmanniens où l'alcool coulait comme la Seine sous les ponts. Fils d'un banquier normand et d'une galeriste qui avait fui les provinces pour les lumières de la capitale. Il avait appris tôt que la sensibilité était une arme à double tranchant, un luxe pour les poètes. Un piège pour les survivants. Mais Léon. Léon était différent. Adrien l'avait repéré des semaines plus tôt, lors d'une exposition au Louvre. Où l'homme, conservateur adjoint au musée d'Orsay, disséquait un Monet avec une passion qui faisait vibrer l'air. Ses lèvres fines articulaient des mots sur la lumière fugitive. La mélancolie des nymphéas. Et Adrien avait vu, dans ce regard absent, un appel à la tendresse. À l'âme mise à nu. Ce soir-là, au consulat, Adrien avait orchestré la scène avec la précision d'un metteur en scène de la Comédie Française. Il s'était assis près de la fenêtre. Un verre de vin rouge à moitié bu devant lui. Et avait laissé couler les larmes, pas trop. Juste assez pour que les gouttes perlent sur ses joues rasées de frais. Il repensait à son dernier amant. Un mannequin éphémère parti pour 1000 ans sans un au revoir. Mais il exagérait le chagrin. Le gonflait comme un ballon de baudruche prêt à éclater. « Excusez-moi » avait murmuré Léon en s'approchant. Sa voix un murmure de vent dans les allées du jardin des plantes. « Vous semblez perdu. Puis-je vous offrir un café ? Les nuits parisiennes sont trop cruelles pour les cœurs solitaires. » Adrien avait levé les yeux. Ses cils humides capturant la lueur des lampadaires. Et avait hoché la tête avec une fragilité feinte. « C'est juste que Paris me dévore parfois. Tant de beauté. Et pourtant tant de vide. » Les mots étaient sortis comme une réplique apprise par cœur. Mais ils avaient touché une corde chez Léon, dont le visage s'était adouci, révélant des fossettes discrètes que l'on devinait sous une barbe naissante. Ils avaient parlé pendant des heures de Baudelaire et de ses fleurs du mal. De Rimbaud qui avait fui l'amour comme on fuit un incendie. De la façon dont la tour Eiffel, la nuit, ressemblait à un squelette de fer veillant sur les amours impossibles. Léon, 32 ans. Originaire de Lyon mais transplanté à Paris pour un poste au musée. Confia son propre deuil, la perte de son frère aîné. Emporté par une leucémie 5 ans plus tôt. Une plaie qui le rendait assoiffé de connexions profondes. De ces âmes qui osaient saigner en public. Adrien écoutait. Hochait la tête au bon moment. Et intérieurement, il jubilait. Il avait lu le profil de Léon sur une appli de rencontre, un paragraphe sur la quête d'une âme sœur sensible. Capable de pleurer devant un coucher de soleil sur la Seine. Parfait. Adrien. Avec son corps athlétique sculpté dans les salles de gym du quartier latin. Ses tatouages discrets cachés sous des chemises cintrées. Était l'antithèse de cette sensibilité, un loup déguisé en agneau. Un conquérant masqué en victime. Mais ce soir-là, alors que la pluie se mettait à tambouriner contre les vitres, et que Léon lui prenait la main pour la réchauffer entre les siennes,
Quelque chose vacilla en Adrien. La paume de Léon était chaude. Calleuse d'avoir feuilleté trop de pages jaunies. Et pour la première fois depuis longtemps. Adrien se demanda si son mensonge n'était pas le début d'une vérité qu'il n'avait pas anticipée. Les jours suivants furent un tourbillon. Léon l'invita à une promenade le long de la Seine, où ils marchèrent sous les saules pleureurs, parlant de tout et de rien, des croissants trop chauds chez Pierre Hermé, des expositions ratées au centre Pompidou, de la façon dont Paris, avec ses rues en spirale, mimait le chaos des cœurs amoureux. Adrien jouait son rôle à la perfection, il s'émerveillait devant un graffiti poétique sur un mur du canal Saint-Martin. Citait Verlaine d'une voix brisée. Feignait l'hésitation avant un baiser volé sous un porche de la rue de Rivoli. Tu es si ouvert. Si pur, murmurait Léon. Ses doigts effleurant la nuque d'Adrien comme s'il touchait une relique fragile. Et Adrien souriait. Intérieurement triomphant. Mais sentant déjà les fissures, le poids de ce rôle qui collait à sa peau comme une seconde chemise. Étouffante. Un soir, dans l'appartement de Léon. Un 2 pièces modeste près du Panthéon avec vue sur les toits en zinc. Ils firent l'amour pour la première fois. La chambre était éclairée par une lampe de chevet diffusant une lumière ambrée. Et Léon, nu, vulnérable, murmura des mots d'amour en embrassant les cicatrices invisibles d'Adrien. Je t'aime pour ta douceur. Pour cette façon que tu as de voir le monde comme un poème en vers libre. Adrien. Le corps arqué sous les caresses. Ferma les yeux et se laissa emporter. Mais au milieu de l'extase, une voix intérieure hurla, et si c'était vrai? Et si je n'étais pas qu'un imposteur? Le lendemain matin, en sirotant un café au lait sur le balcon, Adrien regarda Léon somnoler et se promit de creuser plus profond. De voir si ce mensonge pouvait fleurir en quelque chose de réel. Mais Paris, ville des amours contrariés, avait d'autres plans. Lors d'une soirée au duplex, un bar gai branché du Marais, Adrien croisa par hasard Marc. Son ex. Ce mannequin aux yeux de velours qu'il avait quitté sans un mot. Marc. De retour de Milan pour une campagne de mode. L'aborda avec un sourire carnassier. Ignorant tout de Léon. Toujours le roi des nuits. Ricana-t-il. En glissant une main possessive sur la hanche d'Adrien. Le geste fut bref. Mais suffisant pour que des oreilles indiscrètes captent le murmure des amis communs. Chuchotant sur l'ancien playboy qui avait brisé tant de cœurs. La rumeur, comme un vin aigre, remonta jusqu'à Léon 2 jours plus tard, via un collègue du musée qui avait vu la scène. Est-ce que c'est vrai? Adrien? Que tu as? Un passé? Adrien. Pris au dépourvu dans leur café préféré. Balbutia une dénégation larmoyante, encore un rôle. Mais cette fois teintée de panique réelle. Léon, blessé mais pas encore brisé, choisit de croire. Ou du moins d'essayer. La vulnérabilité. C'est aussi pardonner, dit-il, serrant la main d'Adrien avec une force nouvelle. Pourtant, la graine du doute était plantée. Et Adrien, pour la première fois, se sentit nu non pas de corps, mais d'âme. Combien de temps son masque tiendrait-il avant de se fissurer comme la façade d'un immeuble haussmannien sous la pluie? Les semaines qui suivirent furent une danse délicate sur le fil du rasoir, où chaque geste d'Adrien oscillait entre performance et sincérité grandissante. Léon, avec sa patience infinie forgée dans les couloirs feutrés du musée d'Orsay, proposa une escapade, un week-end à Giverny. La Houmonnet avait capturé l'éphémère dans ses coups de pinceau. Pour nous recentrer sur l'essentiel, suggéra-t-il. Ses yeux verts pétillants d'un espoir presque enfantin.
Adrien accepta. Le cœur serré par une culpabilité qu'il n'avait pas prévue au Comme si Paris. Avec ses avenues larges et ses secrets étroits. L'obligeait à affronter le miroir de ses propres illusions. Le train les emporta à travers la Normandie. Paysage de champs ondulants et de pommiers noueux. Et Adrien, feignant la contemplation poétique, pressa sa tête contre l'épaule de Léon. Regarde ces nuages. Comme des pensées flottantes, murmura-t-il, recyclant une phrase lue dans un recueil de Prévert. Léon rit doucement. Un son qui résonnait comme les cloches de Notre-Dame au loin. Et glissa ses doigts entre ceux d'Adrien. Tu vois la beauté là où les autres voient la grisaille. C'est pour ça que je t'aime. Ces mots, prononcés avec une gravité simple, transpercèrent Adrien comme une flèche d'héros déguisé en Cupidon. Était-ce l'amour qu'il avait toujours fui? Ou simplement le rôle qu'il jouait si bien qu'il s'y perdait? À Giverny, la maison de Monet devint leur sanctuaire. Ils errèrent dans le jardin clos, où les nénuphars flottaient comme des rêves aquatiques. Et Adrien, pour la première fois sans calcul, laissa une larme véritable couler au non pas feinte, mais née de l'émerveillement devant tant de fragilité capturée dans la permanence des couleurs. Léon, croyant à un élan de sensibilité pure, l'enlaça sous un saule pleureur. Leurs lèvres se trouvant dans un baiser salé par la pluie fine qui s'annonçait. Tu es mon Monet personnel, souffla Léon. Et Adrien, le cœur cognant, répondit d'une voix rauque, et toi? Ma lumière. Ce soir-là, dans une auberge rustique aux poutres apparentes, ils firent l'amour avec une urgence nouvelle. Corps entrelacés comme les racines des vieux chênes normands. Et Adrien se surprit à murmurer des vérités, son enfance solitaire dans les internats catholiques de Rouen. La peur viscérale de l'abandon hérité d'un père distant. Pas tout. Bien sûr pas le mensonge originel mais assez pour que le masque glisse, révélant des contours d'un homme réel. De retour à Paris, la réalité les rattrapa comme un métro bondé à l'heure de pointe. Léon, absorbé par une exposition temporaire sur les impressionnistes, rentrait tard, les yeux cernés par les nuits blanches à cataloguer des toiles jaunies. Adrien, libre lanceur en graphisme pour des agences du quartier latin, remplissait ses journées de croquis et de cafés solitaires. Mais les soirées étaient à eux, dîner aux chandelles dans des bistrots de Montparnasse, où il disséquait les âmes des passants comme des critiques d'art. Regarde cet homme là-bas. Avec son écharpe trop longue, disait Léon. Un sourire malicieux aux lèvres. Il porte le poids de ses regrets comme un Monet inachevé. Adrien riait, ajoutant, et cette femme. Elle danse intérieurement au rythme d'un Piaf oublié. Ces moments, tissés de complicité légère, approfondissaient leur lien. Mais Adrien sentait le doute de Léon couver comme un orage d'été sur la Méditerranée. La trahison surgit un soir de novembre, quand les feuilles mortes tapissaient les trottoirs de la rue de Birague comme un tapis de regret. Adrien, sorti pour un pot avec des collègues, en réalité une virée impulsive au Wanderlust. Un club en bord de Seine où les basses pulsaient comme des cœurs affolés, se laissa happer par l'ambiance. Marc était là. Bien sûr. Avec son aura de tentation facile. Et sous les stroboscopes bleutés. Une danse devint un flirt. Un flirt, un baiser volé dans un coin sombre. Pas plus. Se jura Adrien en rentrant. Les lèvres encore gonflées. Mais le remords le rongeait déjà comme l'acide sur du papier mâché. Léon, qui avait tenté de le joindre 10 fois, l'attendait dans l'appartement. Le visage pâle sous la lumière crue de l'ampoule nue. Où étais-tu? Demanda-t-il. Non pas avec colère, mais avec une tristesse qui brisait l'âme. Comme un violon solitaire dans la salle Pleyel. Adrien.
Pris de court, balbutia une excuse larmoyante, encore les larmes. Ce vieil allié sur un client difficile. Une deadline impitoyable. Mais Léon, avec l'instinct d'un conservateur qui décèle les faux sous les vernis craquelés, secoua la tête. J'ai vu les photos sur Instagram. Adrien. Marc. N'est-ce pas? Le passé qui revient hanter. La confrontation fut un ouragan, mots hurlés qui ricochaient contre les murs tapissés de livres. Accusations de duplicité lancées comme des flèches empoisonnées. Tu m'as fait croire que tu étais différent. Sensible. Vulnérable. Mais c'était quoi? Tout ça? Un jeu? Adrien. Acculé. Sentit son masque se désintégrer. Il s'effondra sur le canapé usé. Les épaules secouées de sanglots qui, cette fois, étaient authentiques, un torrent libéré après des années de retenue. Oui. Au début. J'ai prétendu. Parce que je savais que tu aimais ça. Cette sensibilité que je n'ai pas. Je suis un garçon des rues. Léon. Un survivant qui a appris à ne pas pleurer pour ne pas couler. Mais avec toi. Avec toi. C'est devenu vrai. Je t'aime. Bon Dieu. Je t'aime pour de vrai. Les mots jaillirent comme un geyser. Et Léon? Figé? Le regarda avec un mélange de douleur et de révélation. Il s'approcha, hésitant, et posa une main sur le front d'Adrien. Comme pour apaiser une fièvre. Pourquoi ne pas l'avoir dit dès le début? La confiance? C'est la toile vierge sur laquelle on peint l'amour. Cette nuit-là, ils ne dormirent pas. Assis par terre, dos au mur froid de l'appartement. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, des peurs d'Adrien. Forgé dans les nuits solitaires du Marais, des espoirs de Léon. Né des pertes familiales qui l'avaient rendu affamé d'authenticité. Le soleil se leva sur Paris, rougissant les toits comme un monnet naissant. Et pour la première fois, Adrien se sentit vu non pas comme un rôle, mais comme un homme entier. Avec ses ombres et ses éclats. Mais la cicatrice de la trahison saignait encore. Et Léon, bien que pardonné en surface, garda une distance prudente. Comme un conservateur protégeant une œuvre fragile des regards trop curieux. Les jours suivants furent un purgatoire doux amer. Adrien, déterminé à prouver sa sincérité sans artifice, organisa une surprise, un pique-nique au Champ de Mars. Sous l'ombre bienveillante de la tour Eiffel. Il n'y eut ni larmes feintes ni citations poétiques recyclées, juste des sandwichs au jambon cru. Du vin de Bordeaux tiède. Et des silences complices où les yeux parlaient pour les cœurs. Léon, ému malgré lui, murmura, peut-être que la vraie sensibilité, c'est d'admettre ses faiblesses sans peur. Adrien hocha la tête, le gosier serré. Et ils s'embrassèrent là. Au milieu des touristes indifférents. Un baiser qui scellait non un mensonge, mais une promesse naissante. Pourtant, le doute persistait. Tapi comme un chat dans les ruelles sombres de Belleville. Léon, hanté par les murmures de ses collègues, ce garçon a un passé trouble. Méfie-toi. Commença à s'éloigner subtilement, des réponses laconiques aux messages. Des soirées prolongées au musée sous prétexte de deadline. Adrien le sentait. Ce froid qui s'insinuait comme le Mistral en hiver. Et il lutta. Multipliant les gestes tendres, une lettre manuscrite glissée sous la porte. Évoquant les courbes de la scène comme métaphore de leur amour sinueux, un billet pour un concert de Yann Tiersen au Olympia. Où les notes d'accordéon pleuraient pour eux. Mais Léon, prisonnier de sa propre vulnérabilité,
Ériger des murs invisibles? Craignant que l'amour ne soit qu'une illusion impressionniste. Belle de loin mais floue de près. L'hiver s'abattit sur Paris comme un manteau de velours noir. Piquant de givre les fontaines asséchées des Tuileries et enveloppant les cœurs d'une mélancolie baudelairienne. Adrien, désormais nu de ses artifices, arpentait les boulevards Haussmann avec une anxiété nouvelle. Guettant le regard de Léon dans la foule des passants emmitouflés. Leur relation, jadis un feu follet dansant, n'était plus qu'une braise couvant sous la cendre, des dîners silencieux dans l'appartement du Panthéon, où les couverts tintaient comme des reproches muets. Et des nuits où Léon se tournait dos, son souffle régulier masquant les tempêtes intérieures. Adrien, qui avait toujours fui l'intimité profonde comme on évite les flaques après la pluie, se retrouvait piégé dans ses propres filets amoureux. Pour de vrai. D'un homme qui le voyait maintenant tel qu'il était, imparfait. Rugueux. Un garçon des rues avec un cœur de midinette caché. Un après-midi de décembre, alors que la neige rare saupoudrait les toits comme du sucre glace. Léon invita Adrien à l'inauguration de l'exposition sur les postes impressionnistes au d'Orsay. Viens, dit-il d'une voix neutre, comme un conservateur annonçant une visite guidée. Ça pourrait nous changer les idées. Adrien accepta. Le ventre noué. Et se prépara avec soin, chemise blanche impeccable. Pantalon slim noir. Un soupçon de parfum boisé qui rappelait les sous-bois de Fontainebleau. Au musée. Sous les voûtes gothiques rénovées qui filtraient la lumière comme un vitrail séculaire. Léon s'anima enfin. Il guida Adrien à travers les salles, disséquant les toiles de Van Gogh avec une ferveur qui faisait oublier le froid extérieur. Regarde ces tournesols. Adrien. Ils hurlent leur jaune comme un cri d'amour désespéré. C'est ça. La vraie passion brute. Sans filtre. Adrien écoutait. Captivé non par les tableaux mais par la façon dont les yeux de Léon s'illuminaient, révélant l'homme passionné qu'il avait entrevu au Louvre. Pour la première fois, il osa poser une main sur le bras de Léon sans crainte de rejet. Et murmura, « Tu es mon tournesol à moi. » Léon. Tu me fais voir des couleurs que je n'aurais jamais imaginées. Léon se figea. Puis un sourire timide effleura ses lèvres un éclat fugace. Comme un rayon perçant les nuages sur la place Vendôme. Ils déambulèrent ainsi, main dans la main, ignorant les regards curieux des autres visiteurs. Et pour un instant, Paris sembla se réduire à cette bulle, deux âmes errant dans un labyrinthe de couleurs, cherchant la sortie ensemble. Mais la trahison, cette vipère lovée dans l'ombre, frappa plus tard cette nuit-là. Après l'inauguration, une réception mondaine s'étira dans les salons adjacents, où critiques d'art en smoking et mécènes aux bijoux étincelants sirotaient du champagne d'homme Pérignon. Adrien, mal à l'aise dans ce monde guindé qui contrastait avec ces nuits sauvages du Marais, se réfugia près du buffet, observant Léon charmer un groupe de collègues avec son éloquence habituelle. C'est alors que Marc surgit, tel un fantôme de Noël malveillant, vêtu d'un costume taillé sur mesure qui moulait son corps comme une seconde peau. Adrien. Mon vieux loup, susurra-t-il. Un verre à la main. L'haleine imprégnée de bulles pétillantes. Toujours à chasser dans les musées maintenant. Leur conversation. D'abord anodine au souvenir de nuits folles au Queen. Dérapa vite quand Marc, ivre de vin et de jalousie refoulée, haussa la voix, tu sais. Léon est au courant pour nous. Pour tout. Et il mérite mieux qu'un menteur comme toi. Les mots portèrent comme un coup de tonnerre dans la salle feutrée, attirant les regards. Léon, alerté par le murmure croissant, s'approcha, le visage blême sous les lustres en cristal. Qu'est-ce que ça veut dire, demanda-t-il.
La voix tremblante comme une corde de violoncelle mal tendue. Marc. Théâtral? Lâcha la bombe, dis-lui pour les nuits au duplex. Adrien. Pour le baiser que tu m'as donné il y a 2 semaines. Où dois-je le faire? Le silence qui suivit fut un abîme. Un vide plus profond que les catacombes sous Paris. Adrien. Le cœur en lambeaux. Tenta une défense balbutiante, c'était une erreur. Léon. Une faiblesse d'un instant. Je t'ai dit que j'avais changé. Mais Léon, les yeux emplis d'un océan de douleur, recula comme si on l'avait giflé. Changé? Ou juste un autre masque? Tu m'as trahi 2 fois, une fois avec ton mensonge initial. Et maintenant? Avec lui. Les larmes. Ses traîtresses. Coulèrent sur les joues de Léon au pas feinte. Celle-là. Mais forgée dans la forge du cœur brisé. La réception se figea autour d'eux. Un tableau vivant de Van Gogh en tourmente. Et Adrien. Impuissant. Vit l'homme qu'il aimait s'éloigner vers la sortie. Manteau sur l'épaule. Silhouette se fondant dans la nuit parisienne comme un fantôme. Les jours suivants furent un enfer personnel pour Adrien. Seul dans son studio du quartier latin. Entouré de croquis inachevés et de bouteilles de vin vides. Il ressassait la scène comme un film en boucle, le regard de Léon. Ce mélange de trahison et d'amour résiduel qui le hantait plus que n'importe quel regret passé. Il tenta des messages, des paragraphes enflammés sur la rédemption. Des poèmes maladroits inspirés de Rimbaud, mais Léon, barricadé dans son silence, ne répondit pas. Un soir, poussé par le désespoir, Adrien se rendit au musée d'Orsay après la fermeture, escaladant presque la grille comme un amant de tragédie racinienne. Il trouva Léon dans la salle des impressionnistes, assis seul devant les nymphéas, le visage éclairé par la lueur bleue des reflets aquatiques. Pas, murmura Léon sans se retourner. La voix ébréchée comme un vase ming-fêlé. Adrien s'agenouilla malgré lui, les genoux heurtant le parquet ciré. Je ne prétends plus rien. Léon. Je suis là. Nu. Avec mes erreurs comme des tatouages indélébiles. J'ai fui l'amour parce qu'il me terrifiait de me voir vraiment. Sans armure. Mais toi. Tu m'as forcé à regarder en face. Pardonne-moi. Où est moi? Mais ne m'efface pas. Les mots, crus et sincères, flottèrent dans l'air chargé d'humidité artificielle. Et Léon, enfin, pivota. Ses yeux, rougis par des nuits sans sommeil, scrutèrent Adrien comme un expert authentifiant une œuvre douteuse. La trahison n'est pas un détail. Adrien. C'est une toile noircie. Irrécupérable. Pourtant, dans ce regard, il y avait une faille, une lueur d'hésitation. Comme la lumière filtrant à travers les nénuphars. Ils parlèrent alors. Voix basse dans la nef silencieuse du musée. Déballant les couches de leur douleur, les peurs de Léon d'être un éternel orphelin sentimental. Les démons d'Adrien nés d'amour jetables comme des croissants rassis. L'aube pointa à travers les hautes fenêtres, baignant les tableaux d'une pâleur rosée. Et Léon, épuisé, posa sa tête sur l'épaule d'Adrien. Peut-être que l'amour n'est pas une œuvre achevée, mais un processus. Un éternel repentir. Adrien. Les larmes coulant librement en vrai. Enfin embrassa son front. Et dans ce geste, le premier fil d'une réparation se tissa. Mais le chemin était encore long. Semé d'embûches comme les pavés irréguliers de la rue Mouffetard. Noël approchait.
Avec ses guirlandes clignotantes sur les Champs-Élysées et ses marchés aux odeurs de vin chaud et de marrons grillés. Et Adrien décida de forger un geste ultime, une lettre. Non pas numérique mais manuscrite. Pliée dans une enveloppe cachetée d'un seau de cire rouge. Évoquant les amours épistolaires de Madame de Sévigné. Il y versa tout, l'aveu complet de son passé. La promesse d'une transparence absolue. Et une invitation à un réveillon improvisé sous les lumières de la Tour Eiffel. Où ils pourraient réécrire leur histoire sans mensonge. La lettre glissait sous la porte de Léon. Adrien attendit. Le cœur suspendu comme un funambule sur le fil de la Seine. Le réveillon de Noël illumina Paris d'un éclat factice. Transformant la ville en un décor de cartes postales, flocons artificiels dansant autour des vitrines des galeries Lafayette. Chorale entonnant des Noëls sous l'Arc de Triomphe. Et la Tour Eiffel parée de scintillements dorés comme une diva sur scène. Adrien. Vêtu d'un manteau noir et d'un écharpe rouge sang. Arpentait le Champ de Mars avec une anxiété qui lui nouait l'estomac. La lettre désormais un poids fantôme dans sa mémoire. Léon n'avait pas répondu ni par mot ni par silence bruyant et chaque heure sans signe était une lame émoussée raclant son âme. Et si c'était la fin? Se demanda-t-il. Fixant les lumières qui pulsaient comme un cœur affolé. Paris. Impitoyable. Continuer de vivre, couples enlacés sous les parapluies. Rire étouffé par le froid. Indifférente aux tragédies intimes qui se jouaient dans ses plis. Soudain. Au milieu de la foule. Une silhouette familière émergea, Léon. Les joues rougies par le vent mordant. Un bonnet de laine enfoncé sur ses cheveux châtains. Il portait un petit paquet enveloppé de papier craft. Et ses yeux verts. Miroitant sous les guirlandes. Cherchèrent ceux d'Adrien avec une intensité qui fit fondre la glace autour de leur cœur. Je suis venu, dit-il simplement. La voix un fil ténu dans le tumulte festif. Adrien. Le souffle coupé. S'avança. Les mains tremblantes. Ta lettre. Elle m'a déchiré. Mais guéri en même temps. Tu as raison, l'amour n'est pas un mensonge poli. Mais une vérité brute. Comme ces impressionnistes qui osaient montrer la boue sous les fleurs. Ils s'assirent sur un banc gelé. Ignorant le froid qui s'insinuait sous leurs vêtements. Et déballèrent le paquet, un carnet de croquis reliés cuir. Vierge. Avec une dédicace intérieure, pour peindre notre histoire. Sans ombre cachée. Léon. Adrien. Ému jusqu'aux os. L'ouvrit et y traça d'un crayon nerveux les contours de la Tour Eiffel. Ajoutant deux silhouettes enlacées au premier plan. C'est nous, murmura-t-il. Pas parfait. Mais ensemble. Léon hocha la tête. Et pour la première fois depuis la trahison. Leurs lèvres se trouvèrent un baiser lent. Profond. Chargé de sel et de promesses. Sous les yeux indifférents des étoiles parisiennes. Ce réveillon marqua un tournant. Un renouveau fragile comme les bourgeons de printemps sur les branches nues du Luxembourg. Les jours suivants. Ils reconstruisirent pierre à pierre, des matins paresseux dans le lit de Léon. Où Adrien apprenait à exprimer sa vulnérabilité sans filtre confessant ses doutes sur son corps. Marqué par des nuits trop longues, des soirées aérées dans le marais. Main dans la main. Affrontant les regards curieux sans peur. Léon, à son tour, s'ouvrit sur ses propres fantômes, la culpabilité survivante après la mort de son frère. Cette sensation d'être un imposteur dans un monde qui exigeait la perfection. J'ai fui les amours faciles parce qu'ils me rappelaient ma perte, avoua-t-il un soir. Lové contre Adrien sur le canapé. Une bouteille de cognac entre eux. Mais toi. Tu m'as forcé à plonger. À nager dans le courant. Pourtant. Le chaos traoguettait. Tapis dans les ombres de février. Quand les pluies incessantes transformaient Paris en un tableau de Turner brouillé.
Marc. Ce spectre tenace refit surface lors d'une Fashion Week au Carrousel du Louvre, il contacta Léon directement. Via un message anonyme des photos volées du baiser au duplex. Accompagné d'un texte venimeux, il te ment encore. Sauve-toi. Léon. Recevant cela lors d'une pause au musée. Sentit le monde basculer. La jalousie. Ce monstre aux yeux vers shakespeariens. Le rongea, il confronta Adrien ce soir-là. Dans leur café du consulat. Là où tout avait commencé. Agitant son téléphone comme une arme. C'est quoi? Ça? Tu m'as juré la vérité. Adrien. Blême? Nia d'abord par réflexe. Mais face au regard brisé de Léon. S'effondra. C'était une erreur. Une seule? Et je l'ai regretté chaque seconde. Marqué du passé, un poison que j'ai bu trop souvent. La dispute éclata comme un orage sur la Bastille, cris étouffés par la pluie battante contre les vitres. Accusations fusant comme des éclairs. Tu me vois comme un saint. Léon. Mais je suis humain. J'ai trahi parce que j'avais peur de te perdre avant même de t'avoir, hurla Adrien. Les poings serrés. Léon. Les larmes mêlées à la condensation. Riposta, et moi. J'ai peur d'être le fou qui croit à l'amour dans une ville de mirages. Ils sortirent dans la tourmente. Courant sous la pluie qui fouettait leur visage. Jusqu'au pont des Arts. Ce lieu maudit des cadenas d'amour brisés. Là. Essoufflé. Trempé jusqu'aux os. Le chaos Trao atteignit son zénith, Léon. Acculé contre la rambarde. Hurla sa douleur au pourquoi moi. Adrien. Pourquoi m'avoir choisi pour ton jeu? Et Adrien. À bout? S'agenouilla dans une flaque. L'eau ruisselant sur son visage comme des larmes divines. Parce que tu étais le seul à me faire sentir vivant. Pas le garçon des nuits vides. Mais un homme capable d'aimer vraiment. Je t'en supplie. Crois-moi cette fois. Le silence s'étira. Rompu seulement par le grondement de la Seine en crue. Et Léon? Brisé mais touché. Tendit la main. Debout. On ne s'agenouille pas pour l'amour, on le porte ensemble. Ce moment? Sous la pluie implacable. Devint leur catharsis, un baptême d'eau et de vérité. Où les mensonges se dissolurent comme du sel dans le courant. Ils rentrèrent enlacés. Dégoulinants. Et passèrent la nuit à panser les plaies au corps et âme entremêlées dans une étreinte qui n'était plus tendresse feinte. Mais passion authentique. Le lendemain. Adrien bloqua Marc pour de bon. Effaçant ce chapitre comme on rature une esquisse ratée. Et Léon? Libéré d'un poids invisible? Proposa une thérapie de couple, pour peindre sur une toile propre. Paris. Témoin indifférent. Les enveloppa de son printemps précoce. Cerisier en fleurs le long du canal Saint-Martin rappelant que même après l'hiver, la vie renaît. Le printemps enveloppa Paris d'un manteau de pétales roses, transformant les avenues en un ballet floral où les amants, jeunes et vieux, se frôlaient sans crainte. Adrien et Léon, émergés de leur tourmente hivernale, marchaient désormais d'un pas plus assuré, les séances avec la thérapeute. Une femme aux lunettes rondes installée près du jardin des plantes avait tissé des fils invisibles entre eux, reliant les failles en une tapisserie résiliente. Adrien, libéré de son besoin de performer, découvrait en lui une sensibilité organique pas celle des poètes larmoyants, mais celle d'un homme qui ose nommer ses ombres. Je ne suis plus un garçon qui joue, confia-t-il un après-midi, alors qu'il pique-niquait sous les marronniers du Luxembourg. Un panier d'olives et de fromage frais entre eux. Je suis juste. Moi.
Et ça te suffit? Léon, mordant dans une baguette croustillante, sourit avec cette tendresse qui faisait fondre les armures. C'est tout ce que j'ai toujours voulu, toi. Sans vernis. Comme un sésame brut. Avec ses pommes imparfaites mais vraies. Leur amour. Jadis une danse précaire. S'était mué en une symphonie mature, des matins où Léon préparait le café pendant qu'Adrien esquissait des portraits de lui au fusain. Capturant les rides naissantes au coin des yeux, des soirées au cinéma Le Reflet Médicis. Où il se moquait des happy ends hollywoodiens en se tenant la main dans l'obscurité complice. Paris. Complice. Leur offrait ses cadeaux, un coucher de soleil sur Montmartre qui peignait le Sacré-Cœur en or liquide. Un concert impromptu de jazz sous les ponts de l'île de la Cité. Où les saxophones pleuraient pour leur joie retrouvée. Pourtant, l'humanité de leur histoire résidait dans l'acceptation des cicatrices persistantes. Marc. Banni mais pas oublié. Envoya une dernière missive, une lettre d'excuse larmoyante. Avouant sa jalousie comme un poison auto-infligé. Léon la lut à voix haute un soir. Et au lieu de rage, ils rirent, un rire libérateur, qui transforma la trahison en leçon. Il nous a forcés à creuser plus profond, dit Léon, serrant Adrien contre lui sur le balcon surplombant les toits. Sans lui, on n'aurait pas vu la vérité. Adrien, la tête sur l'épaule de son amant, murmura, et sans toi, je serais resté un fantôme dans mes propres nuits. L'été arriva. Chaud et langoureux. Avec ses terrasses bondées du boulevard Saint-Germain et ses baignades volées dans la Marne. Ils décidèrent d'un voyage, pas une fuite romantique, mais un pèlerinage intérieur à Lyon, la ville natale de Léon, pour honorer son frère perdu. Dans les ruelles pavées de la vieille ville, sous les traboules sombres où l'histoire chuchotait, Léon mena Adrien à un petit cimetière ombragé. Voici Paul, dit-il, posant une main sur la pierre gravée, les yeux humides mais sereins. Adrien, sans un mot superflu, entoura Léon de ses bras. Et ils restèrent là, silencieux, laissant le vent porter leur peine commune. Ce geste, simple et profonde, scella leur union, non pas dans l'euphorie des débuts, mais dans la quiétude d'un amour qui avait survécu aux tempêtes. De retour à Paris, Adrien lança son propre projet, une série d'illustrations pour un magazine queer, intitulé Masque tombé. Inspiré de leur histoire des portraits d'hommes gays osant la vulnérabilité. Sans phare ni fiction. Léon, fier, l'aida à sélectionner les modèles lors d'une expo au Centre Pompidou. Et la série fit sensation, des articles d'entêtu. Des invitations à des talks où Adrien, micro en main, confiait, j'ai appris que l'amour n'est pas un rôle, mais un miroir. Il te montre qui tu es. Et si l'autre t'aime quand même, c'est éternel. Léon, assis au premier rang, rayonnait. Son approbation muette plus précieuse que n'importe quel applaudissement. L'automne revint. Cyclique comme les saisons de Vivaldi. Et avec lui, une routine enchantée, des dimanches paresseux à feuilleter des catalogues d'art. Des escapades à Versailles où il se perdait dans les allées de buis taillés, évoquant des amours royales contrariées. Une nuit d'octobre, sous une lune pleine qui argentait la Seine, Léon s'agenouilla devant Adrien sur le pont des Arts, ironie du sort. Ce lieu de leur chaos trao. Pas de bague tape à accent grave l'œil, mais un anneau simple en argent gravé d'un nymphéa. Épouse-moi. Pas le garçon que tu étais, mais l'homme que tu es devenu. Ensemble, on peindra le reste de nos jours. Adrien. Les larmes vraies. Toujours vraies maintenant en coulant librement.
Répondit oui d'une voix brisée par l'émotion. Ils scellèrent leur promesse d'un baiser fougueux. Indifférents au cadenas rouillé qui cliquetait autour d'eux. Symbole d'amours éphémères. Paris. Ville des lumières et des ombres. Les enveloppa de son approbation tacite, un feu d'artifice impromptu sur la scène. Des passants applaudissant comme pour un bis de comédie musicale. Leur histoire ne fut pas un conte de fées sans épines, il y eut des disputes sur les factures. Des nuits où le passé revenait hanté en rêves agités. Des doutes fugaces comme des nuages sur l'opéra. Mais c'était un amour humaniste. Ancré dans la rédemption et la croissance, deux hommes. Imparfaits. Apprenant à s'aimer non malgré leurs failles. Mais à travers elles. Adrien. L'ancien imposteur. Devint un pilier pour Léon. L'aidant à exposer ses propres expositions avec une confiance nouvelle, Léon. Le sensible éternel. Apprit d'Adrien la force brute de la résilience. Cette capacité à rebondir comme un ballon sur les pavés mouillés. Et ainsi. Dans la ville qui avait vu naître et mourir tant d'amour. Le leur fleurit un jardin secret au cœur du tumulte. Où la sensibilité n'était plus un masque. Mais une lumière partagée. Léon et Adrien. Main dans la main. Marchèrent vers l'avenir. Prêts à affronter les saisons à venir. Avec la certitude que l'amour véritable. Comme un bon vin bordelais. S'améliore avec le temps.